U se vrime godišta, mir se svitu navišta, porođenje ditića od Divice Marije. Od pričiste divice i nebeske kraljice, anđelske cesarce, svete dive Marije. Diva sina porodi, đavlu silu svu slomi, a kršćane oslobodi, sveta diva Marija. U jasle ga stavljaše, majka mu se klanjaše, i slatko ga ljubljaše, sveta diva Marija. Tebi su se hvalimo, sveto trojstvo slavimo, majku tvoju častimo, svetu divu Mariju. Svetu divu Mariju.